Hello everyone, this is Oxford English with Afe. ሰላማት፣ እዚ Oxford English with Afe YouTube channel እዩ። Then today we're going to see expressions, phrases, words, vocabularies related to advice. ምስ ኣድቫይስ ዝተተሓሓዙ ቮካብላሪታት ኩሉ ነገር ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። መጀመርያ advice or asking and giving advice is our today's lecture. ሀመይ ንምኽሪ ንሓትት፣ ሀመይ ምኸረንባ፣ ኣማኽረንባ ንብል እናለለ ምኽሪ ልደለየ ሰብ ሀመይ ምኽሪ ንቦ ንብሉ ነገራት ኢና ንርኢ። ፈለው ደፍተርና ንሓዝ፣ ኖትና ብደንቢ ኣቴንሽንና ሓደ እንትንብል and then ድምፂ ወሲኮም ቀጢልና ክላስ ሃም ዘለና ጌርና let's feel it, let's make it. Okay, then first asking and giving advice. Advice means ምኽሪ። ስላ ሕፅር ዝበለት ቃል ተደሊና advise me ተልና ምኸረኒ ማለት እዩ። Advise me means ምኸረኒ። ንዓኣ ምኸራ እንድሕር ንብል ዘለና ንዓኣ her ስለ ዝኾነ advise her ንብል ማለት እዩ። እዚኣ ናብ her ንቐይራ፣ advise her ንብል። ንዓና ምኸረና እንድሕር ክንብል ዘለና ንዓና us ስለ ዝኾነ advise us ይኾን ኣሎ ማለት እዩ። Advise us. Okay, so ወይ ለለ ብጣዕሚ ፖላይት ዝኾነ ኤክስፕሬሽን እንድሕር ንጥቀም ደሊና እዞም ሞዳል ወርድስ ዝበሃሉ ንጥቀም ማለት እዩ። ሞዳልስ ዝበሃሉ እዚኣ ክፅሕፈልኩም እየ። እነ can፣ would፣ shall፣ may እዚኦም examples of modals እዮም። ሞዳልስ ማለት ክንሓትት ተለና ብቅድሚት ጌርና ንጥቀመሎም ወርድታት ማለት እዩ። For example, in a polite way ምኸረንባ ወይ ኣማኽረኒ ክንብል ተደሊና can you please advise me, can you please advise me ንብል or can you advise me please, can you advise me please ንብል ማለት እዩ። Or can you share me some advice, can you share me some advice, can you share me some advice. Okay, then ቃል ብቃል ነተርጉሞ ተተባሂልና some means ቁሩብ ማለት እዩ። ቁሩብ ምኽሪ ዶ ትልግሰለይ ማለት እዩ። Or we can say can you give me a bit of advice ይበሃል። Can you give me a bit of advice, can you give me a bit of advice, can you give me a bit of advice. ምክንያቱም ሞዳል እናተጠቐምና ስለ ንሓትት we have used the word can ድብል ሓደ ሞዳል ተጠቒምና እኒና። Or we can even say would you please advise me, would you advise me, would you advise me ትመኽረኒ ዶ ወይ can you share me some advice, would you please share me some advice ንብል ማለት እዩ። Okay, then can ኢልና ተጠቒምና ኢና ሓደ ሞዳል and would ድብል ቃል ክንርኢ ተለና ደሞ ኣብዚ እኒአና ሓደ ሞዳል would ድብል ማለት እዩ። Then shall ድብል ደሞ shall means ይሕሸኒ ዶ ወይ ደሞ for example shall I go ተኸድኩ ዶ ይሕሸኒ፣ shall we eat እንተበልዓና ዶ ይሕሸና and then ክስካብ ኣድቫይስ ንምሃር ኣለና ለለ ስለ ኣድቫይስ ክስካብ ንምሃር ኣለና shall you or shall I ask you for advice እንላለን። Shall I ask you for advice, shall I ask you for advice. Actually not only advice ዝብል ቃል ብቻ ይኾንና ንጥቀም፣ even help ዝብለ ክንጥቀሞ ንኽእል ኢና ማለት እዩ። Shall I get help, shall I ask for help, shall I ask for help ዝብል ደሞ ክንጥቀም ንኽእል ኢና ማለት እዩ። After that there is also another modal that says may. May you please share me some advice, may you please share me some advice or may you help me, may you help me ንብል። May you help me ተልና ንእሽተይ ዶ ትሕግዘኒ ማለት እዩ። May you help me. For example, there is a girl who gets pregnant. ጠኒሳ ትመፅእ እሞ she is your friend or she is your sister or she's like your coworker. መሳርሕትኹም እያ። And then she may come to you and then she may use some of these expressions to ask for help. ካብዞም ኣብዚ ዘለዉ ሊስት ተገይሮም እኒአው ኤክስፕሬሽናት ተጠቒሞም ንሓገዝ ትሓተኩም ማለት እዩ። And then may you help me? ትሕግዘኒ ትኽእል ዶ? Or ሓውኻ ክሕግዘኒ ይኽእል ዶ? ሓውኻ ክሕግዘኒ ይኽእል ዶ? ሓውኻ is brother. Then may your brother help me? May your brother help me? ሓውኻ ክሕግዘኒ ይኽእል ድዩ? Or ኣነ ክሕግዘካ ዶ? ኣነ ክሕግዘካ ዶ? እዛ ኣብዚ ዘላ you፣ ኣብዚ እኒኣ you፣ ኣብዚ እኒኦ your brother ሉል፣ I ኣብ ሉል ንትክኦ ማለት እዩ። For example ኣነ ክሕግዘካ ተኾይኑ may I help you ንብል ማለት እዩ። May I help you? Okay, guys, we are still here with Oxford English with Afe. Oxford English with Afe እናተኸታተልና ኢና ንጋነ። Then conclude ንገብር ተለና፣ ከነጠቓልለ እንተለና፣ ከመይ ኢና ንምኽሪ ንሓትት ንሰብ ዝብል ነገር፣ ሓደ can you advise me ንብል። Can you advise me? Can ንብል ሓደ ሞዳል ተጠቒምና ተማኽረኒ ትኽእል ዶ ወይ ትመኽረኒ ትኽእል ዶ? And then can you share me some advice? ቁሩብ ምኽሪ ዶ ትልግሰለይ? ቁሩብ ምኽሪ ዶ ትልግሰለይ? Or can you give me a bit of advice? A bit means some ማለት እዩ። ብጣዕሚ ብጣዕሚ ቁሩብ፣ ብጣዕሚ ንእሽተይ ማለት እዩ። Some of advice. Would you advise me? ትመኽረኒ ትኽእል ዶ? Would ዝብል ሞዳል ተጠቒምና ማለት እዩ። And shall I ask for advice? Shall ዝብል ሞዳል ብምጥቃም ሓቲትና ኔና። Shall I ask for advice? Or shall I ask for help? ክትሕግዘኒ ኸ ትኽእል ዶ ንብል ኢና ንጥቀም ኣለና ማለት እዩ። After that there is another modal፣ ኣብዚ may ኢልና ዝረአናዮ። And here may you help me? May you help me? ትሕግዘኒ ትኽእል ዶ? እዛ ኣብዚ ዘላ you ንስኻ ማለት እዩ። May you help me? ንስኻ ትሕግዘኒ ትኽእል ዶ? ሓውኻ ክሕግዘኒ ይኽእል ዶ? May your brother help me? May your brother help me? ናይኻ ሓለቃ ክሕግዘኒ ይኽእል ዶ? May your boss፣ እዛ ኣብዚ ዘላ brother boss ንብላ። May your boss help me? Or ኣቦኻ ክሕግዘኒ ይኽእል ዶ? May your father help me? Finally ኣነ ክሕግዘካ ዶ? May I help you ንብል ማለት እዩ። Thank you very much. ሃሚ ሃም ንምልስ ኣብ ውሽጢ ሰከንዳት ተመሊስና ንርእየና። Thank you.